pinaulah ko tadi na pinahutong di batuan na malo marhata-hata jalan natuk perpangaduan tua mata na magtuan so naman ang kasih mahami dihamu na malo namin di hari dia mo dohot sok-sok yang di hari dia namin asa hutangi hubungi kami aja uning-uning ang munay gosi-gosi munay asa marsuara mahamu amang namaro mau lihat sama diamu amang namalo lu nggak hubungi jalan hutan kami seorang ini gosi-gosi guna so ini nama ulina dohot tinggana so narebe amang namalo nakok ma sati-sati nami sati madingin sati madogo mau kita saluhuk na dalam nami mau amang madogo hagu tubuh punya amang nami asa upasata kami amang sati-sati nami on mangara dia gabe jalan Horasma di dasaluna rasul Maulia dema perjuru tawasaha punta di mata bisalu asi do olurhanai nama ramo di jalan nama ngiring di barbadano nang di partodota boy hita marahi bason sianan nang sakui satu partikiano dina bajukak kita dengan nauli dengan naringgano ima marite gokko do jojo mura to hami parbasmi arani tutu di song di pasahat tamu to hami song sakti mula asa sama do ponna jua ma si pasahat nami raja nami asa dia ma tutu la dia ma tutu no dia ma tutu hadana dia marani do na takas ma hamu barbuamu mau dia agama amang parbasmi nami nama nakasi mahamu itu di sati-sati no pasangatan amang nawalo namar sada ni roh do hami saluhutna hami paparan do tunami rajas di daun bolu bere suang-suangoni nang ibebere na basa datang iyang do hami pasahaton tang yang nami tutuan asa angkia di hari-hari namang ihut di pasu-pasu hami saluhutna aka paparan tunami rajas di daun terlumubi mana amang namalo napasahatot hamalo tenderohanami mahami tua mata partai terbasa ala na hupakilala kami do sude asin tolong di rohana di basikop do sude kabanguluot di hami saluhuna puparan do nami raja sididao mardo mutusi amang namalo nau manggojakon aka pengurus ni punguan nami mahami amang di hari sadarion ima dia ka pengurus no una bilik asa ima dalam nami mangido tangiyang to mata de bata asa anggian di barbisuhi saluhuna pengurus ni punguan nami jala di barbugui jala di lehon aka hadis taon do roha nasaret ima hatana ima ni dorna amang nawalo mau lihat ma di hamuna bonasut nunga takas merbuawa dimula ni ulata di partikiano di hari nauli di bulan nadenggan ima napasahaton hamala dewan di rohamuna sude holong di rohani tuhani napinasahana tuhamuna ima goparan yo pui raja si tindaun boru do mere do ebebere nadong di jabri tariko arani tutu marhite nasbi rohamunai digokot kamuhan parbusimuna lao darat mangido tutuhani anggia marhite ulot tayo kasasadaro
marparbue na permis si Jakonon tatu jalan nanon aku menananung dungi mo se nabaujak ko maham di mengurus negara di komparan dokui imaraja setendau goro mere sejahutan asa songona dokko mulai merakit tuama saya di pargogo jale pardusi tuhani manasida lawan dimu salu komparan dokui lawan adalah tunggu udah berasa itu hari alani tutu amang kata orang kuma kata na berasa muna imamarite parwisa na berasa mutuai pargus iso tutu di bahasa tamuno parwisa itu ha imana marisio parbupi asa pirma tutu boki bahu mabasalong pirma tadimuna salu no komparan dokku raja tindau boro bere nadong di jabotabeo luju ma nang tadimuna nama si gonggoma betul. di pasar tamu dong saya taruh balungan nama miak saya marasi rohani hantai miak masa rukna najina manita ngamuna tujuan nanu ima marhide ulau ta berasadaru dia kan nama tua saya sarung batua malasida pengking satu sarung batua ia kan dia dana ibu maborong malasida satu sarung batua jara stok kama apa na hidup sosone akan dia kena poso akan ang babotang akaulau akan nasa babotang akaulau di pasu-pasu Tuhani may nasida ang giat yupang ana nilulon na dapat na najinalahan na tujulan na rin sosone ma nang di akapangurus nagtao ipausap pamunakin posto rohanan posto rohata Tuhani marhiti ulot na kasasadaro dapat ang kanoli na dingga tujulan na rin oppe tutu di pasar tamu romise so ini situ suara Tuhan asa so do kota tua mapasadan na asa pernah ko kujung matu tapi tapian tu dia ka harus alum no paran do raja tindau do boro bere na mo jabu tabi makalan tu si maha mendapat persaulia di pasar tamu romise na puratia asa do pernah do tua ma raja nami na purat tanam naman do ranking masih ranggo monoduk ko pada mula pada udah saduk no koparan do raja setidau boro bere na dong di jabat abengol tu di muna nama si gonggoma ima kata ni perbesa pindah sakit tu ani raja ni hasudo alani marpangidu mo ha sa asa uga kanu jung undang pangilihan waktu anggian senama muhayu tau saat nama ujung sudah merlas roha nang adong na masuk roha jala mahiti laton marpos roha kita natabani Tuhani akapasu-pasu di hamuna sohoni manang di dal salu alada pula sentortoran dengan kerajaan asara mahita mangini Tuhani angki ulon do boy do tong perdala do kita imaju pangron na kerajaan kami ngul tunggu gabi ama ulah kamu maula de ma atong martangi-tangi ang mahita asa hulawakan
Bahwa ada mak kita salutnya. Jadi Romajo kamu amang tuh. Jadi pasahadan lama tuh kamu kuras pin. Asarang makuras kita nukul hali saat kamu sah. Sarang makuras kita tuluhan. Rama kuras kita tuluhan ni Raja ni Hasiudon. Horas, Horas, Horas. Maula di mang sanaru pasatan itu hamuna benar ni tsunami lama ngiru udang yang sitor-tor hamuna butima. Jadi mau lihat teman amang partai Islam Allah, ada orang sahabat kami godang stok koran kami amang asa sudah marpilegi sudah mah bodoh terlebih mah nama dua dewasa masih potong mengiring-iring jalan mangkomi kita salubna alani amang beda bang Jawa godang sobat-sobat tu amatan amat dua dewata alu hodang mama mau lihat mama ngadia lulu kamu tu amata nomor dua dewata sonari alu hodang mama tu sahal kompunan na totong maniroi jalan makorasihan bisa luhut na poparana alul hodang mau lihat mamang alul hodang mamang tu lamang kokomi ingaran do tusuli situ na toro alul hodang mau lihat namang parkesir asa manortor menghadi saluhutna kami nata namarang kirisun song ini bere dot ibe bere nami kabar jolo amang siajur mula topak mulai ini rumah hijau mulai ini rumah perga mulai ini jol mamar bisu mulai ini jol mamar roha
mulanya kana ulun adegan alani amang badan majo kodang mulai-mulai kenapa ini mau lihat mga amang asawa kasangtan soba namin itu amat tanah mertua di batas dohot tu saluhut nasa halin ng mga namin baik datang mga godak soba-soba boleh menonton kita searah jalur jalur mau lihat mah amang pada nami mau ngariwek kamu kodang sopo-sobain sonari asa mangadiat mahami mangaliat to nakana ulin adegan nang penasaan itu Tuhan asa baita majo kodang liat-liat jadi sonari di kita siapa kita mangadiat Tuhan tuluhan mamputak so tuluhan
Mau lihat abang namalo nung mga lihat kami saya lihat matutu penggabian lihat maperhorasan tupahon nyo tanah waktu di mana. Jadi tahu itu mamu saya abang namalo baik kamu tinahuin na ait na tiyo minay itu bang ada baik kamu kadang si tiyo las padu muhamu ma tu kadang hasahatan. Tetap Johita
serison nang tor udul hita alana diuduti ma tortor si tindaun boru bere tu sude hita nadong di. Jadi suang-suang ini manang dihita nang maranggi, suang-suang ini nang boru bere ibe bere nami, asa mabuat. Jadi lima profesi beda lompatan
Akan ulang-ulang lagi, salut dan besok. Saya semua banyak tadi batak.